N'éveillez pas mon amour avant l'heure de son désir. Cette phrase apparaît à 3 reprises dans le Cantique des Cantiques que je viens de relire. Un texte magnifique de la Bible. Ce n'est évidemment pas un interdit, c'est juste une invitation à respecter le rythme. Parce que l'amour profond ne se commande pas, n'est pas le résultat d'un effort. Comme disait mon grand-père, on ne peut pas aller plus vite que la musique. L'amour dort parfois longtemps, et c'est une grâce qu'il dorme, car tout ce qui est vrai mûrit en secret. En ce moment, j'entends encore quelques cigales qui chantent, peut-être les entendez-vous. Ils ont chanté toute la journée et eux aussi ont éclos avec patience. Ils ont résidé 2 ans sous terre, tapis dans le silence et dans l'ombre, avant de s'éveiller à la lumière du jour et à chanter. Vouloir éveiller l'amour trop tôt, c'est risquer de le détruire, de le déformer. De le réduire à un besoin, à un imaginaire, à un fantasme. Je me souviens qu'enfant, je voulais précipiter l'éclosion des coquelicots. Alors je tirais doucement sur leurs pétales. Et évidemment, ce geste, bien qu'en apparence tendre, les faisait mourir. C'était une sacrée leçon. J'ai appelé ça la leçon des coquelicots et j'ai écrit un article là-dessus en 2014 sur le blog Éclore en conscience. Finalement, l'amour, comme les fleurs, a son propre printemps. Et quand il s'éveille, c'est naturellement, sans effort. Il émerge quand le cœur est prêt. Et sa venue est souvent silencieuse, et parfois bouleversante. Alors, attendons, non pas dans l'impatience, mais dans la présence. Jean Klein parlait de l'attente sans attente, car tout ce que l'on force se fane, et ce que l'on accueille fleurit.